Ҫӗнӗ Раҫҫей Конституцине йышӑннӑранпа 21 ҫул ҫитрӗ. Ҫак кун пирӗн республикӑра 14 ҫула ҫитнӗ ҫамрӑксене паспорт парса Раҫҫей гражданинӗ пулса тӑнӑ ятпа чаплӑ лару-тӑрура саламлас йӑла ҫирӗпленчӗ. Влаҫ органӗсем вара харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе халӑха йышӑнчӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсем ҫак кун «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» олимпиадӑра хутшӑнса хӑйсен пӗлӗвӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул иртекен олимпиадӑна Чӑваш Республикинчи вуннӑмӗш, 11-мӗш класра вӗренекен хӗрсемпе яшсем хутшӑнаҫҫӗ. Малтанах вӗсем район тата хула тапхӑрӗсене хутшӑннӑ. Халӗ вара чи пысӑк кӑтарту кӑтартнӑ. Икҫӗре яхӑн ҫамрӑк Раҫҫей тата Чӑваш Республикин историйӗпе, Конституци пӗлӗвӗпе, Раҫҫейре иртекен пулӑмсемпе, политикӑри тавракурӑмӗпе тест ыйтӑвӗсене ҫырса хуравлаҫҫӗ. Кӑҫалхи тест программинче вара ытларах патриотизмпа ҫыхӑннӑ ыйтусем. Ҫак дворецра паян пуҫтарнӑ ҫамрӑк хӗрсемпе каччӑсене пуҫтарнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Вӗсен хушшинче пулас юристсем ман эп шутланӑ тӑрӑх нумаях вӗсен хушшинче нумай. И пирӗн института ытти аслӑ шкулта вӗренекен пулассине эпӗ шансах тӑратӑп. Тепӗр енчен ҫак олимпиадӑна ирттерекенсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Олимпиада ыйтӑвӗсене хуравласа пӗтерсен тӗрӗслев комиссийӗ тӗпчев пӗтӗмлетӳсем ирттерӗ. Ҫамрӑксен пӗлӗвӗсенче мӗнлерех ҫитменлӗхсем пуррине палӑртӗҫ. Чи пысӑк балл пухнӑ шкул командисене тата уйрӑм ҫамрӑксене парнесемпе кубоксем, дипломсем кӗтеҫҫӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакансенчен чылайӑшӗ хӑйсен пулас профессине те обществӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫпе ҫыхӑнтарасшӑн. Эпӗ паян паянхи олимпиадӑра участвовать терӗм. Манӑн хамӑн пӗлӳсене тӗрӗслес килчӗ. Пуласлӑхра та кирлӗ вӑл мана. Вӗреннӗ ҫӗртре усӑллӑ пулать тесе шутлатӑп. 11-мӗш класс пӗтерсессӗн аслӑ пӗлӳ паракан факультет управленине вӗренме кӗресшӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.